Neamhaird á dhéanamh ag airí rialtais ar chuiste gaolga nuireachtais. Tá cailleach chuiste gaolga nuireachtais chun dul i dteagmháil le ceann cóirlí na dála, maidir le céachaí ar féidir éalacha chuir ar airí teacht os cuair cruinneachaí chuiste. Deir chuiste gaolga nuireachtais go bhfuil airí rialtais i tuairt Neamhaird ar gcóramaí lena teangan agus go bhfuil an chuisteach an rialacha na dála isrú le techt ar bhealach le brúchar ar na hairí céanna techt os a chóir. Pléomh a cruinniú go chóchuiste na gaolga na Gaeltachta agus phobal na gaolga an teachtain seo, an aib a deirtear atá an maidir le hairí agus stáitear a bhí sé sinteirecha a bheith tuairt Neamhaird ar chuirí a tugagóp techt os cóir chuiste chun cás na teanga na phlé. Tho caiirlach an chuiste an teachta dála éangus a snodaid le fios go raibh tuair airí ar na Gaeltachta na measc chomh maith le ardrúnaí na rinne sláinte tar éis diúltú go churaí nó Neamhaird a chuairt orm. Dúirt ó snodaigh urlári gaolga féin féin go raibh faoi labhairt le ceann cóirlí na dála chun foilimeachra aon bhealachán go bhféadfaí ialach a chur na hairí teacht os cóir chuiste. Níl is am céir d'eile is féidir i ngéana maidir leis na curaí sin agus an sórt Neamhaird atá tuairt ag airí sinteireach agus stáitear a bhí sé sinteireacha ar a gcóramaí i lena gaolga agus an nuragracht atá orm teacht os cuair chuiste dála chun na ceistine sin a phlé. In ainneoin an achta nua tá an chumar an scéal go bhfuil daoine fós ag déanamh Neamhaird ar an teanga a bheas os nada. Dúirt ó snodaigh go bhféadfaidh go mriscail, dúirt ó snodaigh go bhléithigh an aghaidh ar íist ag cruinniú príobháideach an chuiste ach idir an dálaíon go raithfidh sé ag deagmháil leis an gceann cóirlí chun foilimeach bhfuil aon bhealach ó thaobh ardaí seasta na gcoistí nó na dála nó nuireachtais gur féidir lín brú a chur na hairí agus ar an ardrúnaí teacht os á gcóir. Dúirt ó snodaigh go raibh chéire chuide an cearr lá go bhí dhéire fómhaid, an ceathra lá go bhí na samhna, an naoú lá déag go bhí na samhna agus an dara lá fiche go bhí na nollag, tocaí go airí na Gaeltachta Catherine Martin teacht os cuair an chuiste chun léagháile an airgid a bhronann an rinn ar chuairsaí Gaeilge agus Gaeltachta a phlé. Tá sé tar éis diúltú go dtí seo a bhíní go snodaí agus ráiteacha go bhfuil freagracht as na hábair sin a bhain leis an Gaeilge an Gaeltacht agus pobal labhartha na Gaeilge ar an aerostáit Jack Chambers. In ainneoin go ndearnamuid é bhíniúdaí gur siise a chaithe an cinne a dhéanamh maidir leis an gcéadaid an iomlán a bhíonadh ag an réin gon Gaeilge agus gon Gaeltacht. Dúirt ó snodaí Hama nach raibh sé ceart ag an aire sinteireach ar na Gaeltachta diúltú teacht os cuair an chuiste agus dhá rá nach bhfuil sí freagrach as chuairsaí Gaeilge agus Gaeltachta. Dúra gur thug an tairid lí agus cuirt Helen McEntee Neamhaird iomlán ar gá chuide ón gcoiste teacht os an chóir in ainneoin gur cuir chéire bheoracháin eile chuige. Tá an cuiste géire an cinne a rinneú fáil ré leis an nuachta na Gaeilge bhíochán go thairsintí agus cigirí a phléiléthe. I leitear a sheol cumisinéir an gháir de síochán aghaidh chuiste gaolga nuireachtais an teachtain seo thug drú thairis le fios nár a bheith mian na gáirdaí fáil ré leis an nuachta na Gaeilge ach gur aontaíú an cinne faoi dheire thuis plé idir iad féin an rinn slí agus cuirt agus an tseirbhís um cheapacháin phoiblí. Tugad cuidiú freisin gon aire sláinte Stephen Dallany agus ardúnaí na ringe Robert Watts teacht os cuair chuiste chun seirbhísí sláinte trí bheann na Gaeilge le lín na pandéim a phlé ach go dtí seo níor ghlach an bheirt le haon chuidiú. Cuidiú gá chuidiú ag an aire Donnelly ach dúrmh nach raibh sé ar fáil tá cuir éile tucaí ó teacht os cóir an chuiste ar an gcúigear lá go bhí feabhra nó ar gháta eile a éilianghó ach ní bhfuil an chuiste aon ar eagra. Cuidiú cuirí ag Robert Watts ar an dara lá fiche go bhí na nollag agus ar a gcúigear lá go bhí anair agus faoi dheire tar éis trí bheoracháin a bheith fáitige thug Watts freagra an teachtain seo ag tuairt le fios
nach rasha chun tacht os chorchiste ac a gyrtra inadhi on ring slant na oit. Dorch engos os snodig ar byd na hinadhi a fi gist na na tina keelna a hanyg os chorchiste ag criniu vi na sauma agus grunchiste a gira an tardruni hen a histiwa.